wahi moʻo ʻO kuʻu wahi moʻo kēia E ō mai e nā kūpuna He kūʻauhau noʻu A he kūʻauhau koʻu. No ke ola e pono ai, nā pono ʻole e komo ʻole ai, ke kuleana e ʻauamo pū ai. No nā nīnau e ui ai, no ka ʻawa e inu mai ai, nā pōhaku e paepae ai. He kuʻu wahi moʻo ʻO kuʻu wahi moʻo kēia E ō mai e nā moʻopuna He kūʻauhau nou A he kūʻauhau kou. No ke ola e pono ai, nā pono ʻole e komo ʻole ai, ke kuleana e ʻauamo pū ai. No nā nīnau e ui ai, no ka ʻawa e inu mai ai, nā pōhaku e paepae ai. E kuʻu wahi moʻo. Ia aloha e ka ʻohana o ʻŌiwi TV, nā kūpuna, nā mākua, a me nā moʻo kekahi. Mahalo nui i kēia launa ʻana me mākou, ko ʻŌiwi TV, Ma ka lihiwai o Kaʻelepulu nei no kēia pukana ʻo Mele ma ka Lihiwai. Ma ke kau ʻekolu nō hoʻi o kēia polokalamu mele a mākou. Nui ko mākou hauʻoli i kēia lā i ke kipa ʻana mai o kekahi hoa he kupa no Waiʻanae Oʻahu nei, ʻo Pōkiʻi Sito. Aloha kāua. Mahalo nui i ia mele mua. Ma mua naʻe o ka walaʻau no kēlā, ʻoiai ua ʻano kamaʻāina wau iā ʻoe, he noi naʻe kēia iā ʻoe e hoʻolauna iā ʻoe iho no hea, ma hea e noho nei kēlā ʻano. Hiki nō. ʻAe, aloha mai kākou. ʻO Pōkiʻi Sito koʻu inoa no Waiʻanae. A kēia manawa noho wau ma Hilo me kaʻu ʻohana i aloha a haʻo nui ʻia. A ʻAe, he kupa nō no ʻaneʻi, a ʻo ia nō. Mahalo. Mamake pū wau e nīele aku iā ʻoe inā hiki no kēia, ke ʻano paha i hua mai ai, ke ala paha i hōʻea ai ʻoe i kēia ʻano hana, ʻo ka puolo, ka puʻukani, ka haku mele kekahi. He aha kēlā? Mai koʻu wā liʻiliʻi, ʻO ka hoʻopani, ʻo ka hoʻokani pila kaʻu, ʻukulele a he aha lā. A ma, ma muli o kēlā hoʻokani nui ʻana, ua ʻōlelo mai koʻu pāpā ma, iā māua ma ke kai i kekahi wā, ʻōlelo ʻo ia, E Pōkiʻi, nui ka hoʻokani pila ʻana, e aho ka hoʻokani pila. E hana i kēlā, no ka mea, inā nanea ʻoe ma ka hana, ʻaʻole ia he hana nui. A no laila, a like me Ka maʻamau o ke ke ʻano o ke keiki, ʻaʻole wau i hoʻolohe. Nā keiki kolohe. Keu aku nā keiki kolohe. ʻAʻole wau i hoʻolohe i kāna ʻōlelo. Akā, ma ka ma ka ulu ʻana, he he mea nui ka ke mele ʻana, ka hīmeni ʻana, i mea e mālie ai koʻu ʻano ma kēlā me kēia manawa ke pono. A no laila, kēia manawa he He mau manaʻo koʻu no nā ʻano mea like ʻole, a ʻo ke ala e wehewehe piha ai i mōakāka ʻo ia hoʻi ma o ka hīmeni ʻana me ka ke mele ʻana, a ma ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. ʻO ia hoʻi, mahalo hoʻi kou hoʻopuka ʻana i kēlā mau manaʻo hope me ia manaʻo. He noi kēia iā ʻoe e ʻano moʻolelo mai no kēlā mele mua ʻo Kūʻauhau, kona manaʻo, ke kumu hoʻi o kou haku ʻana, a me ke kumu o kou koho ʻana e mele i kēlā i kēia lā. ʻAe, a no laila, ʻo kekahi mea ʻano hoihoi, ʻano hoihoi wau i ka nane. A no ka mea, ke ʻano i, ma ke ʻano i kūkulu ʻia ai ka nane, pono e noʻonoʻo no ka haʻina. No laila, ua, ua haku ʻia kēia mele ma kēlā kaila o ka nane ʻana. A, a laila, inā nānā ʻia a hoʻolohe ʻia, he pili kēia i ka moʻokūʻauhau. A, iaʻu ma kēia mele, eia ma waena o ʻelua hanauna, ka hanauna o mua a me ka hanauna e hiki mai ana, a no laila, eia ke kū nei i waena o kēia hanauna ma koʻu hanauna e holomua ana. Nani kēlā. No laila, no kekahi mele, ka lua āu e hīmeni ana, um, ua ʻano ʻoiai ʻo kekahi ʻano e kamaʻāina ai kāua kekahi me kekahi, ʻo ia ka hiapo e ʻano pōkiʻi ai ʻoe ma kou ʻohana a ʻike wau no ʻolua he um, mea nui kēia ʻimi naʻauao ʻana. Um, no laila, moʻolelo mai no kēia mele ʻo He Waiwai. Ua pololei nō kāua no ka hoʻonaʻauao, he mea nui no nā ʻano poʻe like ʻole. Uh, akā, ka ʻoiaʻiʻo no kēia mele, uh, ua haku ʻia kēia mele ma ka papa ma ke kula nui no kekahi uh, pāhana hope o ke kau o ke kula a ua ʻae ʻia, ua ʻae ʻia ka, ka hīmeni ʻana i koʻu manaʻo no kēia mea o ka naʻauao. Uh, a me ma hea wau ma kēlā ala o ka hoʻonaʻauao. No laila, haku ʻia kēia mele a ua puka lanakila mai ka papa, no laila, hiki nō. Nani. He waiwai. E mele mai. He waiwai lā ka ʻikena e ʻimi aku, e nānā mai. He waiwai hoʻi ka naʻauao e nā maiau me nā noʻiau. ʻO ke kumu o ka pō i pō ai ka naʻau, pehea lā, pehea hoʻi? He pono nō e ao mai ka pō, Nowelo i ka pili ʻaoʻao, I oha aku nō i ke ao, He waiwai lā ka ʻikena e ʻimi aku, e nānā mai. He waiwai hoʻi ka naʻauao e nā maiau me nā noʻiau e hoʻomāhuahua i kona waiwai no wai lā ka hua e noho pū mai ana ka uahi pōhina I ka hale nō pau ke aʻo I lawa kūpono ka makau He waiwai lā ka ʻikena E ʻimi aku, e nānā mai He waiwai hoʻi ka naʻauao E nā maiau me nā noʻiau He waiwai lā Ua ao Hawaiʻi ke ʻōlinolino nei. Ua ao Hawaiʻi ke ʻōlinolino nei. Aloha mai e nā mamo a Hāloa mai kekahi ʻaoʻao a i kekahi ʻaoʻao aku o kēia pae ʻāina. Eia mākou nā hoa o Ka Leo ʻŌiwi e launa mai nō i kēia hāʻulelau ma ʻŌiwi TV nei. Um, what did she just say? Stick around, you'll find out. Pumbaile. Ka Leo ʻŌiwi, a new Hawaiian language learning series now on ʻŌiwi TV, digital channel 326 and online at ʻŌiwi.tv. He mau alakaʻi, kiaʻi, a poʻe loea ko kēlā me kēia lāhui a puni ka honua. Keu aku ma Hawaiʻi. A na kēia poʻe mākau Hawaiʻi e hoʻōla a hoʻopaʻa hou i ke kahua o ka ʻike i kēia au. Are we hōʻana ke? No ka pono o nā hanauna e hiki mai ana. E nānā aku iā Nā Loea The Masters, he pūkaʻina hou ma ʻŌiwi TV, ke kanela kikohoʻe 326. Aloha hou mai e nā hoa ʻŌiwi TV, ke nānā nei nō ʻoukou iā Mele ma Kalihiwai me ko mākou hoa kipa no kēia pukana ʻo Pōkiʻi Sito. ʻAe, aloha kākou, ʻo kēia mele ʻo Ka Haʻina a ka Hune. Iā ʻoe e Ke nākūwaho nei He manaʻo koʻu a he hunehune No kūpuna kanaka Nā ʻano maoli aʻela nā mana o ka Hawaiʻi ē. Ola mau nō i ka hoʻomoho ē. Naue mākou i ka welo a ka pō ē. ʻAʻohe nihi i nēia ʻoni. Kaʻa ka nīʻau, ʻo ka niau aʻe i nā alo pali. Iā ʻoe e Ke nākūwaho nei He manaʻo koʻu a he hunehune No kūpuna kanaka nā ʻano maoli aʻela nā mana o ka Hawaiʻi ē. No ka Hawaiʻi ē. Eia kahi leo, he leo wale nō i nā hoʻohune i hune ai mākou. Paʻa ka manaʻo, he kānaeoa nō, e holo papa aku. Eia hou ka leo, he leo wale nō, ola ke kuʻuna, ola nō mākou. Iā ʻoe e Ke nākūwaho nei He manaʻo koʻu a he hunehune No kūpuna kanaka no nā ʻano maoli. aʻela nā mana o ka Hawaiʻi ē. No ka Hawaiʻi ē. Mahalo nui, Pōkiʻi, no kēlā mele. Kū ana wau ma ka ʻaoʻao, hoʻolohe ana, ʻano hulahula ana ma koʻu ʻano hulahula no kēia mau mele. Mahalo. A laila, noʻonoʻo ana wau iā ʻoe, a like me kaʻu ma mua, kamaʻāina iā ʻoe, a ʻike wau ua ʻano hīmeni me kekahi mau hui a mau nō i kēia lā. Kohu mea lā, ʻo kēlā ʻano, kēlā ʻano kaila mele, ʻo ia kekahi mea ʻano maʻamau i nā pololei kēlā. E moʻolelo mai no kēlā. ʻAe, uh, i pili i ka moʻokūʻauhau ʻana, uh, aia wau me uh, nā, nā hui hīmeni ʻano nui, ʻo ka mua ʻo uh, ʻAi Pōhaku, uh, aloha nui ʻia lākou, uh, uh, ma hope mai, ua hīmeni pū wau me uh, The Steppers, uh, a i kēia manawa, uh, eia me Ukla the Mok, uh, kēlā mau hui ʻekolu, Reggae nui. Reggae nui, ʻo ia ke kahua no kēlā, a pēlā koʻu kahua ma ka hīmeni a ka puolo ʻana kekahi. A no laila wau i haku ai i kēia mele ma kēlā kaila kekahi, kēlā ʻano. No laila, inā ua nīnau paha kekahi kanaka iā ʻoe, e, a i ʻole inā ua nīnau ʻia, e, kēlā kaʻaka ʻo Pōkiʻi, he aha ke ʻano o kāna mau mele, kona kaila, ka genre nō hoʻi, pehea ʻoe e pane ai i kēlā? Hawaiʻi wale nō. Pololei, a ua makemake wau e walaʻau no kēlā, no kou kiʻi ʻana i kēlā ʻano kaila, ʻoiai ʻike kāua, ʻike kākou, no nā mele kuʻuna Hawaiʻi, nā mele e noʻonoʻo maʻamau ʻia ana he Hawaiʻi loa kona ʻano. No laila kēia, ke lohe ʻia, ʻaʻole paha noʻonoʻo koke ʻia ana ʻo Hawaiʻi kēlā, akā, ua ahuwale nō ma kona ʻōlelo. No laila, he aha kekahi mea o kēlā kou ʻimi ʻana paha i ke kiʻi a hoʻohana a i ʻole hoʻolaha hou aku i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma o kēia kaila? A hoʻomaopopo wau i koʻu wā ma ke kula nui, ma laila i luʻu piha ai i ka ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana, ʻo ia hoʻi ka ka wāwahi ʻana i ka ʻōlelo, ke kūkulu hou, a laila aʻo ʻia kēlā makawalu ʻana. A nani loa kēlā mau kēlā mau mea ma ka haku mele, ka haʻi ʻōlelo ʻana. A no laila, ho ma ka nui i hiki, Lawe i ke aʻo a mālama, ʻeā, kēlā ʻano. No laila, ma ka haku ʻana i kēia mau mele, hoʻokomo ʻia nā momi liʻiliʻi e waiwai ai, ʻeā, naninani ai kēia mau mele. ʻŌlelo Hawaiʻi, ʻae, akā, loaʻa kēlā mau hua lekikona paha, he aha lā, nā mea aʻu i aʻo ai ma ka ma ka papa. Hoʻāʻo wau e hōʻike aku i kēlā ʻano i loko o kaʻu mau mele. Ahuwale kou ʻano kumu i loko o ka haku mele ʻana. ʻAuē. Nui nā haʻawina, nā momi nō hoʻi. No kekahi mele āu e hīmeni ana, ua manaʻo wau ʻike loaʻa ka pili o ia mele i kēia pale ʻili āu e komo ana. Aloha aku iā ʻAnakē Luana me ʻAnakala Craig mā no Hawaiian Force. Moʻolelo mai no kēlā ke ʻano o ka haku mele ʻana no kekahi mau mea e hua a ʻike i wā ʻia ma kou ola, e like hoʻi me kēia. A no laila, kekahi, kekahi lā ma ka hana ma Keaukaha, aia mākou nā kumu e hālāwai ana ma, ma kekahi hale ma ke kai. Ma ka walaʻau ʻana, Ua hoʻomaka e naue ka hale. Ma laila, pono e ʻauheʻe, a haʻalele i kēlā wahi, a hoʻohui i nā haumāna a e haʻalele i ke kahua. Akā, ma ia lā, ma ka hoʻi ʻana i ka i ka hālāwai, ʻōlelo mai kekahi hoa kumu, kēia ʻano, kēia ʻano, ma ka wā kahiko, ʻoiai he mau ʻōlapa lākou, ʻeā. ʻAe, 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 ʻae. ʻO ka, ʻo ka mea nani o kēia ʻano, kēlā ōlaʻi ʻana he aha lā, no laila i haku ʻia ai nā, mele, nā oli, nā hula ma ka wā kahiko no, no ka hiki ke hoʻomanaʻo i kēlā, kēlā mea. No laila, ʻo kēia mele ʻo Leilani, he, he mea hou kēia no ma kēia au. ʻAʻole wau e ʻōlelo nei he mea hou ʻo Pele, akā, ka kēia hū mai ma koʻu ola, ʻo kēia ka maka mua o kēia ʻano nui. A no laila, haku ʻia kēia mele no ka hiki ke hoʻomanaʻo i kēlā lā i hū mai ai ʻo Pele. ʻAe. E mele mai iā Leilani. Hiki nō. ʻO ke ao hoʻōni i hoʻonaue i ka nui kino He manunu i eʻe mai ai ke kai ʻAuhē ua heʻelele aku i ka ʻino He ola ʻo maila kānaka i ka laʻi Pua aʻe nei i ke ao Kainului ka lani No ke ao ʻelemake ao uli E haʻi ʻōuli wale mai nō ʻŌuli wale iho nō A puni ke ao ma ka lā ʻekolu I kuʻilono aku nei ʻo Pele, e Pele A puni ke ao ma ka lā ʻekolu I kuʻilono aku nei ʻo Pele, e Pele ē Hū mai nei ka manaʻo He mana ko ka wahine Pukaʻina mai ka puana ʻO maila kānaka i ka laʻi Hū mai nei ka manaʻo He mana ko ka wahine Pukaʻina hou ka puana ʻO maila kānaka i ka laʻi ʻO maila kānaka i ka laʻi ʻO maila kānaka i ka laʻi yeah. A puni ke ao aia ma ka lā ʻekolu I kuʻilono aku nei ʻo Pele, e Pele yeah. A puni ke ao aia ma ka lā ʻekolu I kuʻilono aku nei ʻo Pele, e Pele yeah. A puni ke ao ma ka lā ʻekolu I kuʻilono aku nei ʻo Pele, e Pele ʻO maila kānaka i ka laʻi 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 yeah. Aloha, my name is Isaac. Join me for Mele Me Ka Lihiwai, only on ʻŌiwi TV, digital channel 326, and online at oiwi.tv. Mauna Kea kuahiwi kūhaʻo i ka mālie, a he mauna nō ia e kūhaʻohaʻo ai kānaka i kona hiehie a kilakila. A ʻo ka mea wale nō paha e like ai me ke āiwaiwa o Mauna Kea, ʻo ia hoʻi kona mau haʻawina e au aʻe ai kānaka. E nānā mai nō i ka pukana mua a haʻi ʻōlelo ola ma kona ʻano hou, ke walaʻau ʻia kekahi o kēia mau haʻawina ma ʻŌiwi Kiko TV a ma ke kanela kikohoʻe helu 326 kekahi. Aloha. Aloha hou mai kākou. Eia ke launa nei me Pōkiʻi Sito, ko kākou hoa kipa i kēia pukana o Mele ma ka Lihiwai. Mahalo nui e Pōkiʻi, kela ua pani ʻia kēlā māhele aku nei me ia mele ʻo Lelani, a no walaʻau ana no ke ʻano um, hoʻomanaʻo nō hoʻi o ia mele ʻoiai um, ke ʻano kū kia kū hoʻomanaʻo nō hoʻi no kekahi mea I kēia manawa, mau ka ʻike ʻia o kēlā hanana koʻikoʻi nui o ke ola, a ʻike wau ʻo kēia mele āu e hīmeni ana i kēia manawa, ua ʻano like kona ʻano me kēlā, he ʻano hoʻomanaʻo i kekahi mea ʻano kūikawā nō e moʻolelo mai no ia hanana a me kou makemake e hoʻomanaʻo mau ʻia. ʻAe, a no laila, kēia mele, e like me kāu, he mele hoʻomanaʻo no ka no kekahi wā a ma ma koʻu ola, ʻaʻole loa wau i ʻike i ke alu like nui ʻana o ka poʻe Hawaiʻi, ʻaʻole ma Hawaiʻi wale nō, ma waho o Hawaiʻi, ma ʻAmelika, ma waho aku o ʻAmelika kekahi, ma ʻEulopa, nā ʻano wahi like ʻole e noho nei ka poʻe Hawaiʻi, ua alu like nui kākou ma ke aloha ʻāina ʻana, a ua ʻike maka ʻia ka hoʻohuli ʻia o ko waho i palekana o Mauna Kea, a ma ka ʻike ʻana i kēlā, ua pā ka naʻau, a kupu maila kēia mele ʻo Hoʻi Hou i ka Mole. Nani loa, ʻae, ma he wahi mahalo wale nō kēia iā ʻoe no kēlā ʻoiai ua like hoʻomaopopo wau i koʻu, ko mākou, kākou i loko o kēlā a i loko o kona ʻano koʻikoʻi, hukihuki, paʻakikī no kākou loaʻa nā ʻano mea like ʻole, nā ʻano haʻawina koʻikoʻi like ʻole i loko o kēlā pōʻaiapili a i kēia lā nō hoʻi, a e like me kāu ua nani lua ʻole i loko o kēlā ʻāʻumeʻume ʻana nō paha o ka poʻe o ka hiki ke alu like me kēlā ua lua ʻole a e like nō hoʻi me kēia mele inā hiki ke hoʻi I kēlā mole, loaʻa ka lanakila ma laila. ʻAe, a ua lanakila nō kākou. ʻO ia. Aia. Mahalo e Pōkiʻi. E Papa ē, i hea maila ʻoe? Auē ke aloha i ʻike ʻia akula. ʻAuhea lā Ua mea nei he aloha lā Pāpāʻale mai I ke kuleana e ʻauamo ai Auē ke aloha nui ʻO wau ka i hāpai E pūlama iho nō I ke ea i ka pono E Papa ē I hea maila ʻoe? Auē ke aloha I ʻike ʻia akula Lilo ka pilina I ke au a ka hewahewa Hewa ke kaʻawale. ʻO ka neo nō kā hoʻi ka hua. ʻAkahi a paʻē mai ʻO ka leo i walea. E lono aku a lono mai I ua hea mai lā. E Papa ē I hea maila ʻoe? Auē ke aloha I ʻike ʻia akula. Auē ke aloha nui ʻO wau ka i hāpai E pūlama iho nō I ke ea i ka pono E Papa ē I hea maila ʻoe? Auē ke aloha I ʻike ʻia akula. E Papa ē. E Papa ē. ʻAe, a no laila, eia ke mele hope, a kapa ʻia ʻo Kuʻu Hae. ʻAkahi nō a ʻike ke kūlana kau mai i luna Ma ka wēlau e kū ala Luna lilo hoʻi ka nohona Kuʻu hae ke kōwelo nei I ke ahe nei Kuʻu hae, kuʻu hae aloha Kuʻu hae Hawaiʻi. He nanea wale aku nō i kō alo. ʻAʻohe moe a kuʻu maka, o nele maila i ke ao. Kuʻu hae ke kōwelo nei I ke ahe nei Kuʻu hae, kuʻu hae aloha Kuʻu hae Hawaiʻi Kuʻu hae ke kōwelo nei I ke ahe nei Kuʻu hae, kuʻu hae aloha Kuʻu hae Hawaiʻi Kuʻu hai. Kuʻu hai. ʻOe, mahalo iā ʻoe, Pōkiʻi, ka welo ʻana nō hoʻi o kēia mea ʻo ka puolo Hawaiʻi iā ʻoe. Keu aku ma ka ʻimi ʻana ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo a nui. Iā ʻoukou nō hoʻi nā hoa o ʻŌiwi TV, mahalo kēia launa hou ʻana mai no kekahi pukana o Mele ma ka Lihiwai, a e nānā mai nō i nā pukana a pau o kēia polokalamu mele ma ke kanela kikohoʻe helu 326 a me ʻŌiwi Kiko TV kekahi. Aloha. He hoʻokahi hou mele, ke ʻoluʻolu? ʻAe, hiki nō, hiki nō. Mahalo. He waiwai lā ka ʻikena e ʻimi aku, e nānā mai. He waiwai hoʻi ka naʻauao e nā maiau me nā noʻiau e hoʻomāhuahua i kona waiwai no wai lā ka hua.